We're getting Mila Falcher Rove is Jahan Joga, Baile and Abbotstown in Moliclea, Fohanye and Cluiche Sraith Peile Céadaoin and the Freshers, Bio or Spórt TG Cahar or YouTube, either Ollscoil Luimnigh agus Ollscoil Uladh. Agus Marshinde, agus Mujigunk Amach a Fark, Tronona, Galtanshaw and Moliclea, Clegaro, Tour and Hampshire, Salatan. Dan ihe a nacht an gíigh sé dú trast an de parca an seo agus drumcla iontach an muin sin agus na himróí agus an da an mui agus ag deanú ré an seo don Cluiche Ceannais seo. Nói an cumhirta seo imithe faoi na rialacha uair tréala agus brú agus, well, an cicamá agus iireachta dheanú sin a leasú tífastí den Cluiche de na Cluiche Géalathe den féil nói agus go máide sin cosc an pása dheanú agus pás gurad dheanú idir an da lína fiche méidir. So mu sin de Chief Muid go démar tan rialacha sin a golbhhaim agus a gol seansa hóirt don na himróí bheith i gimmert i Cluiche Ceannais sin seo, Cluiche Ceannais na Sraithe idir Ollscoil Uladh agus Ollscoil Luimnigh an seo teag beo thugah ó Baile an Abba in Moliclea. Mu sin de Ollscoil Luimnigh agus iad sin ag tuiseach le áisiún Ramsbottom far chun Léise mar chuil Baile dTriail i caiithú gansaí ihre dá far chun de chéirí agus rón ó begliach agus céiríach in Agaleis. Captain the Fernia Dam Tumi O Corky as tí I caiithú gansaí iver a cahar. Fin Murphy agus minor railed le conticiri I caiithú gansaí iver a cuig Charlie King in Agaleis caiithú iver a sé agus tív agus an wee an skihan Jack McGilligan far conticiri chamoy. Birch Fear Ladger a Lárionad Parka and Shaw ag Ollscoil Luimnigh in Jack Melvin agus Cahal Brosnan far Ella the Hundi Hiri agus is tí Vincent Lena Landhossi Josh Maloney Marcus Dalton at Inta Comasa agus the Rare Jalriv Togan Ollscoil Luimnigh and the Tussi agus na Hunsithe Charta River a Hien Jeg far Clara Ufalia agus Tív Leishin en de Ruan far chundi a chlar far for Yachul in St Cluiche Ceannais. Lena Landhossi agus Thomas Curran agus Aidan O'Neill a hogan na Kicken na Sierra agus Artmarn far Corky at Law agus Eshne ag merch Tivasti Emil na Carnaga. Mission Ollscoil Uladh agus iad I caiithú na gansaí he dú gorum agus iad ag merch isteach na cool isteach go Baile clia hogal rá an seo in Baile an Abba agus Conor McAnany far Glenelly Chiarón nói agus ag tuiseach mar cool Baile duine ag as chun de Chiarón atá fanneil de Ollscoil Uladh a nacht. An Lína Landcool, Barry McMahon, agus Corn Iogan, Bunche Eggison, le Oma CBS, Anari, Ben Hughes, Far Ella, O Chiarón, agus O Club, na Donach Mór, agus caiithú gansaí iver a trí. Sean Kerr, Tív Leishin, Far Ella, as chun de Chiarón, agus far O Kilaclahar at caiithú gansaí iver a cahar. Ben Cullen, Owen Kelly agus Dara Mi a Jan Susan Lena Lachul agus sí a Lárionad Parka Mac le Gavin Devlin Mac le Horst Devlin at Anish mar friendly ag Condidera sin Cormac Devlin agus Captain the Fernia Lárionad Parka agus Nagaleshin well an Slinne Kailuulchin a Gundi an Dún Senankar agus Eshniak le Rosscar ata a caiithú gansaí iver ani. An Lena lá thosaí deanta suas as rion Lochran ó chundi an dún agus chun í súlamach go speisiala fahanne ón mac home far atá caiithú gansaí iver a híon jeg far a scórail a dó chuig I Cluiche Ceannais chorn í ógain in fiche a dó. Raflion gro sé gol hegan AFL ach dan sé agus tá sé an seo agus well ag buint sult as an féil an seo in Ollscoil Uladh agus leis an céad bhliain deanta aige is tí I caiithú gansaí iver I híon jeg. Tív Leishin far as Ardbo as Ardwaha na Callum O'Neill agus an Lína Landhossi deanta suas ó Lorcan McCullough a Rístala ó Chiarón Rambart as Tiarchonal is tí ag caiithú gansaí iver a cahar jeg ar imol na Carnaga agus ag críicnú Ollscoil Uladh inniu na Sean Callan agus Eshin as Condi Winnihan agus is tí ag caiithú gansaí iver a cuaig jeg. Mar sin de tá na Captain is tí an Virchaku is tí sé sin Cormac Devlin agus Dan Toomey agus éitsin a Lárionad Parka an seo leis an réiteoir a bheits ag ganas a cuasaí a nacht sin Conor Durnín agus muid ag deanna ré fahanne an Cluiche Ceannais seo beo ag teach thugah ó Baile an Abba ar Spórt TG Cahar ar YouTube agus muid ag dúil le star Cluiche Ceannais ar fad. Himmery ag teacht le céile de réircéil agus symbol galore na bailí a bhí deanta ag an dá ar an seo go dtí an Cluiche Ceannais seo. Ollscoil Uladh agus, well,
Woolshedson, Ollscoil Corky in San Cluiche Ceannais híana tríteag go dtí náid híon agus well simul golóir an grísú agus an teaspintas a thug Ollscoil Luimnigh agus hiad tuairt Ollscoil Uladh in San Cluiche Ceannais Woolshed agus bu ínta achasan in dhéan UCD a dóhéag aníthe sin in dhéan náid aní so scór dúbailte fáte achasan so mar sin de tá sé teachtas teachan seo agus neart caint fuú Ollscoil Uladh arnáid I gcónaí fear láidir in san céad bhliain arnáid I gcónaí caint an hartfa bhfuil fáiste faoi na triailthe a caiise deanú agus tuairt faoi an áte ail ar a fáinneal tá ar a daoine is tí in san Ollscoilis agus iad I ggéirí áte ail agus bheith I gimmert leis an Ollscoil céanna clú agus cail ar na gansaithe sin hart fan cahar agus daoine ag teacht ón tua is neach ba fáiste agus ggéirí bheith gimmert le Ollscoil Uladh arnáid Ollscoil Uladh mbliana I ceallarú céige bliain ar an ód agus ceallarú ionta acu an nóin an sin I ddíar Conall coppla seachtain ó hin agus na céta baile isteach an ceallarú a dhéanú ar an teile sin a tá taí le chéile in san Ollscoil Aithne agus Sean Aithne ar gcíní cardide agus cardide steanta thar na mblianta ar fad agus iad an agus iad an scaithe bhíon agus tá méid deanú gur bhain sin an soltas bhí caiiste Tommy Joe níos luúthe léocht a chuid na Ollscoile agus é an seo an nacht agus a cainil súil ar cuasaí. Mar sin de an réitear Conall Darnín ó chundé an cabhain ré agus na himmorí I conaiste ag na háid sinna agus muid ag dúil leis an Cluiche Ceannais seo. Simul golóir ón McElhome atá a caiithú gansaí ifar a chéan déag agus der ar dealrah bhí sé an mí agus I ggéirí Scrúdú agus tástail aclaíochta a dhéanú sala hanna sé ar a farc bhí cótha céistán an méid sé ag gimmert ach go caiithú gansaí ar a chéan déag fa honne Ollscoil Uladh tí mé golasteach go dtí an lína daichead a cuaig agus muid seolta an seo déróid caite isteach agus lua ag teachtasteach go láidir an sin Marcus Dalton. Léróid galanta isteach agus curtha isteach aige ach sleán golóir is tíon seo agus Ben Cullen bhar iad na dóra glanú suas cursaí an sin pás coise tu go maith agus san car. Abbotstown sin McElhome agus, well, tíú an sin an glúan agus neart bindrain agus mar sin chartar sin agus Ollscoil Uladh tógáil le Cormac Devlin. Léirhuid sin na seacu Lárionad Parca agus Tráchtaire seaúil McElhome. Claigan an áide agus gurí brisú fríd. Stop cartha leis simul golóir mé sé Abbotstown agus aclaí golóir. Lárionad se rai ar fio seasca bombte an seo. Cosn sin is deanta ag Ollscoil Luimnigh agus iad trasna inis Bert Stí cúlbair taí am hacu agus Ollscoil Uladh Goldfríd na láha inis. Dé seacu brisú fríd mar tá sé Abbotstown. Ón Kelly agus Abbotstown se le bhaile ráist. Spásan san Lárionad. Géad dé sé Calmóniel. Far ard watha ar an léithróid agus go fáil is tí hartfan daichead a cúig níl mór an dul cin deanta acu go foiinte seo. Ón Kelly inis agus a ggéirí an land thosaí amsú ach cosan dórna gus is tí an sin agus teantú aonta deanta Ben Cullen agus ag teachtas deachar McCullough. Stop cartha agus Ollscoil Uladh fáig na golóir McElhome leis níarach seo leis an céiríarach de teachtas deachar an citág agus an cean sin cartha maith agus ar fóríl ag Ollscoil Uladh agus an sin ag ón McElhome. Nis, simul golóir tactaí ón cice maith ar náid cibhnaí Rialacha uaire agus tréalacha bhaimman seo cai híon cice maith go níos fuide ná an daichead a cuaig agus sin deanta má go Lárionad Parca an ceann breiste sin tógaíonn sin ag Cormac Devlin agus inis Ollscoil Uladh ar an nonsaí a ríist. Dé sin is Calmóniel tá ceachtar fáil fan na honne agus McCullough is tíon sin ach téan sé leis híon agus claigan síos agus O'Neill go fáil leis níarach seo teachtasteach agus an darna ceann tíbas tíad a coppla bhhaimite agus na muir a bhfuil sí sin in dhé golama agus ar fór íle ríist. Agus simul golóir a gang bhfuil tactaí a bhaimman seo maidir leis an cice maith agus na rialacha an go gaiith sé gáil níos fuide ná an daichead a cuaig. Ríist eile má go Lárionad Parca ceann jazz buintin sin agus tógaíonn sin ag ruáin faoihrú agus caiilte aige. Far mór láidir chun déon clár faoihrú agus dé sé an darna chuair se le bhail chutha go Murphy. Fanón Murphy agus is deach go G. Brosnan
Léireoid jazz chur has agus a Mark Tuggy exchange in the Cluiche Passail then Sky Janta go Thomas Kernig a Jerry Abbotstown Shellfish in a winch for Chundy Chlar agus and Kate Jesh score la Augustin own Markshin. Curran Marshaw, Leshan here at Turn Ketog. Kunshin, oh, Bulshan Postux Hanashe Mahagus, well, Cossantori and Shin Ollscoil Uladh. Fish at Muscal Chagas, Able to Delay Lesh, Gamoyagas, Drahau and Shin, Gajahishin, Agus Gurwulshan Post, own Iraq the Curnis Cha, Nish Jeshi Ollscoil Uladh, Brishuma, Miss Ben Conall Chagdama, Leroich Buggy Gaji and T Valad Fark, Achu will Dara me. Ollscoil Uladh agus Shelverash Nish Xenankar Tráchtaire Achuil Sean Callan Geary Fad na Parka agus Leitch na Parka Usage Matasha Dabbleton Jeshanish Callan Muniel Golhan Tossi Stevenson Spas Kierna Archer Roshi Bomachu Hen Bay Ollscoil Uladh Chak the Malish and Leroy Reach Ruddy Yanashid Far Stevenson Lar Fatcha Aku agus Fatchin Shin Cormac Ní Cormac Devlin a Goan Kelly Arash to East, you give it a dog agent in Calamoniel, Farta, Lefeka, Cudgeway, and some kid couple of women in Cleher, Jeshanishik Sean Callan, August, well, Ollscoil Luimnigh, took out Cam Shear and Shaw, August Liggins to Ollscoil Uladh, Shelva Veaku, Gan more improve Carha, August more Chaggle, physical, Lesh and Leroy Jacob Finch Shaw, Ben Hughes, Far Donach Moore, Ashtree, Korean Loughlin. Janta go moy Ollscoil Uladh agus Brishu Fried agus Bedger Jesh agus Skilu leis an Céad Ireachtain seo ó Michael Home ach an Cion sin well chin sin ma fáin you kick dai hit a cuig agus an Céad dai hit a cuig fáte ach a rist Immerch foig na haku I gurí gal Fried na lawa agus Caimera Ollscoil Uladh Janta go moy ach Ollscoil Luimnigh torch Bedger Barriacht Masadov in san Céad couple of moments in shock Shasu Sear agus ag Liggins toif Shelfa Aku agus Ebru Fried agus gan more chagul physical curha Ollscoil Uladh Gaji Shaw Nish Jeshid Connor McAnany Cion Shaw curha Sja agus yeah Shin Janta go moy hege agus an Céad Iarach Facha Egerson agus Far Glenalley and Shin Far here on Sasta Chakta Ma agus and score Shin Amshu doif Kick a Maharish Galarna Parka, agus Ivracha Hartar, agus Vehe Dula Shin, agus na Rialacha, agus Devlin and Shin, Cos Carhalesh, agus Carhama, agus Simul Glor, and this Shun Kick Tivlina, Kaishi Golhan Tossi, Shinata Janta, agus, well, and weird Tivlina, around that Gruche Sasta, Gajahi Cossus Jahanton, Merchant in the Earthfark, agus Jeshanish, he goes called Luimnigh, agus and Shella Fatcheg Finn Murphy and Shin Murphy Leroy Curhas Jahaga Curhan Tossi a reached agus Marcus Dalton ag Janu Onsi agus here Ruher Janos Jah agus stop Curhalesh agus well and Rachel Ra Guru Sunken Shin and San Grim no Bruins and Grim agus Connor Derneen Farchandi and Cowan Conall Sulgair or Cursi agus well Shaw Irecht Fear Yacker and Shaw own Conall you know, more than Gihon and Ish, agus and Iarach Shaw and Céad score and Jigla Ollscoil Luimnigh Céad scored in Cleham Shoe agus and Iarach Shaw Curhas Cha agus Near Shaw O Curran reached and Darna Hirak that the Curhas Cha Hegison Leroich Bunchin Shin Ig Ollscoil Uladh Janta Kamoyaku Delay Lesh and Leroich Ardavi Titchimus Jah agus Anna Fruig Chaktas Cha Ollscoil Luimnigh Giri stop a her le Uladh Chakta Malesh Janta Kamoyaku and I know Shin Gami Gaji and T Valad and Fark Clackan Shias agus Igiri Bruhan Tossi Ivraha agus Ollscoil Luimnigh and Shin Jana Gamoy and stop a her lesh near the Tossi Car reached the Chagalarna Parka Actual Devlin ag Fanac Lesh agus Brew Erson ag Jana Shikamoy Leskidu Lesh is Jaga Michael Home Michael Home Giri Shella Baile Rash ag Chen Ben Colin Lesh Hien Uladh Rochlu Hart agus Igiri na Tossi Eiler and Leroy agus Dinyaku Shudna O'Neill agus stop Curhalesh agus and this Jesh Aku Brew Fried agus Callan agus Leroy Curhas Jahak Janta Gamoy agus Leche Gamoy Finn Murphy
Murphy is tíon sin agus an cosisian Seannais agus an leo an Cluiche agus nonsa sin ó Ollú agus inis deisig. Ollscoil Luimnigh breisiú amach agus sunk sa grimman sin agus an léthróid a ríist fáte agus tús a ríist le Ollscoil Uladh. Thomas Curran agus arás go Owen Kelly. Stíon sin agus neartan sealah fáte ag Calamonial ag a funse seo go G&T bheile. Bhfuil neart spás agus Cluiche tóiste go leor ag a funse seo. An daran gurí a chéile a bhathú an seo agus gurí tacticí a cansú mas féidir. Cosan de go leor, cai meadhhail fásta agus iad a gurí breisiú fríd. Ní roid carthas deach ag glórcha McCullough agus get a spás agus an mas féidir. McCullough ríist, chomtaíonn sé amach ón Conall sin agus amach go ran Barrett. Carthas Ceannais go Callan. Luimnigh inis agus níl siad, well, tá siad fáinne go leor in san cushions agus gan léimnú is deach agus fanna runú. Agus Keelwer go leor is táithe acu ag a funse seo agus Owen Kelly. Arás go McElhome agus McElhome a géirí. Fáile amach bhfuil duine bí sa bhála is tí mar lean tosaí ach níl agus ríist trasna tan Coolbeire is hadas a go leor. Me can éanaí é híon a chóirt an tosaí agus é híon a chur fáil ach Sin Devlin leis sin agus ruúthar galanta ó Devlin a go raig agus a gurí sealah glaú an tosaí mas féidir agus stop chur thuile Luimnigh an sin agus Ben Hughes ag brú an tosaí agus teanta go fíormhaid ag Luimnigh an sin díleile sin agus stop a chur anis de seala ag gáil brú fríd áitiúil Ben Conall agus sin teanta go fíormhaid ag Ollscoil Luimnigh inis de seach go briseú amach agus ruánach Jack Fríd an lár far mór fada an sin pás tugaí amach a King Charlie King leis sin. Tá takeíocht ar fáil mas féidir an pás a chur amach tchéintí ruáda an tosaí agus éad an ónéal faoihrú agus well, sunk sa grim agus simú go leor an tactic sin agus tá sé gibrú amach go maiid inis de Ollscoil Luimnigh go funte seo ag suasiste an bhrú an sin ó Ollscoil Uladh agus ag breisiú amach agus cai mé adhhail far d'éhre dó dhéag ina ruáin ar an obair na gapal ag teacht an tosaí ach bhí takeíocht ar fáil agus bhí daoine ag teacht ar an ruúthar a thugan déisdóibh inis scór amsú ón kick agus an iireach sin carthas deach agus scór fáte an sin ón kick sin ó Ollscoil Luimnigh agus beidh siad sásta go leor leis an dóid na tá tacticí sacu ag brú amach inis mar ag teacht amach ar an rihansaí agus de se thuirt iad an ónéal a bhíonn sin ag dearú leis an kick sin a chontú is deach ag pointí ar a chláir scór. Amach ríist fada go dtí Lárionad Parka jazz go leor nach bhfuil muid fecha mór den kick amach gairid. Léthróid tóiste churthas deach agus rás cosise agus sin deanta go maiid agus is tíon sin trid ionta agus churnaigh teachta amach ar a bhhair agus teantú thart deanta go fíormhaid ag Sean Kerr scoile chlachar. I gurí brú amach leis an léthróid mar atá le lás aim agus an tarú de bol mar taithnéir sa bhála in na club híon ach an tarú amach agus chaid sé sealah. Dan Toomey inis captain na Fernie. Stop chur leis agus Cormac Devlin sna sala arás na ríis go Toomey. Cantas deag go Finn Murphy Fermi brú fríd ríis actual Toomey. Cóimar seir dóid an seo deanta ag Ollscoil Luimnigh agus Melvin an mí agus Jack insa cáine an sin caiith sé teach amach. Toomey go fáil. Ní breisiú an tosaí agus bhfuil skill aige agus tríocht aige an gáil an tosaí tá caiilte aige agus Lárionad sé titin sé agus an Coolbeire ag teach amach mac an éanaí. Agus fríomhrú an sin ach bhí ruúthaíonnta deanta ag Dan Toomey ag teacht an tosaí leis íon caiilte aige ag second dearna chacaríis an contartseán agus iad ag teacht fríd mar atá neart luas acu agus inis de sé Ollscoil Uladh teacht amach agus seo ruúthar ganta deanta agus iad ag rú amach an sin agus Ben Cullen an ládrocht agus sin agus cóimar den Sky deanta McElhome ag brú fríd inis feicean muid an luas a teag McElhome muil teabalta gáil agus cosantóirí a bhúlú tá agus chun sin clagan sios tá si go gáil an citág agus sin cosint den Sky deanta chun é stopú agus a bhfuilú inis de sé an lean tosaí ran Bart teantainn sé isteach ar dhéis agus in cion seo bhfuil sé teachtas dead na muir a conca ggéar agus fórí leile an tríú ceann fáte ag Ollscoil Uladh ach an céirí aíonn sin is dóithe bheith gonc ar McElhome agus é brú fríd agus well, an dóigur féidir leis sin teanna chur imirt ach an stop chur leis agus é ag teacht an tosaí sin.
Ceann mór go Lárionad Parka agus ar nói Léithreoid briste ionta táhacht an íon cluiche ach leis na Rialacha úra. Ollscoil Uladh deanna go mhaith ó hiú an Léithreoid sala sin go bhfumaide. Má chola inis. Ruáin sin agus aber fíormhaid deanta ag an stoppa chur le Gluiseachtaí an thosaí ach an mhaon seo a ben Colin agus níl daine feiceú suas agus Calamaniel an mhaí agus pás tugaí isteach sin go ben Colin le brúisteach leis híon pás agus dóin chutha leis agus chutha isteach agus sin deanta go slachhar leis an dóin agus chutha isteach agus scór fáilte in sin ag ben Colin far hiarón sin agus anchúimirt idir é híon agus Calamaniel chun an de sin a chruthú. Sunken san grimmin sin Ceannais an Iris agus réiteoir díireach an eice Conall Darnaín agus chuil súil ar chuirsaíonn sin agus Ollscoil Uladh ní deanna go mhaith is tíon sin na Lárionad Parka an ainneoin Jack Melvin agus Cathal Brosnan agus Abbotstown Sacosan min san air beirte cumasach láidir agus neart caint futhú a Lárionad Parka le Ollscoil Luimnigh. Devlin agus ceann Gerrid tugad aige Nish Ollscoil Luimnigh a réist agus gurí stoppachar agus ifritha hart agus Maicil Home Seantú isteach agus Lárionad isteach Baile Hamhain agus Baile Hella Daoine teach fríd an lár mar a bhí an Devlin an sin ach an is ben Colin ag teach an tosaí agus Ollscoil Uladh sacrú isteach cursaí pás tugad isteach agus de sin is ag láchar mo chola mas féidir leis scíú leis agus ifrithe dóid agus anna chosin isteach sin ag Ollscoil Luimnigh Seantú hart níl fáilte ráisig Ollscoil Uladh agus deis chutha isteach ag fear Lárionad Parka Ollscoil Uladh agus amach agus ar fóraí agus ar ríist eile. Well, tá sé éifeachta níl sé omna deas fé goncar ar rihanam ach Ollscoil Luimnigh agus iad chur ifrithe hart fan Léithreoid gurí an Seantú hart sin a dhéanú. Ríist an cúlbaire má sin ramas bottom agus chutha agus an Lárionad Parka deanta go mhaith iad sin agus well fáil agus cynical galore ó Rampartin sin an dá lámh chutha hartan sin agus a chéile chóraach táinní go dtí an talú. Ruáin agus arás inis Captain de Frinne túmí sprain sé Léithreoid trasna sin go Charlie King ifrithe trasna inis ag Ollscoil Luimnigh. Fear Lárionad Parka teachtas teige Melvin agus cóimirt einta idir é híon agus Jack Dóil leis níireach seo agus é teachtas ó Dóil agus sin scórt an Sky fáilte ag fear na géal fear céirí Jack Dóil ag teachtas cóimirt ar dóid deanta agus an idir é híon agus Melvin agus sin scór amachchas an grad is airde in sin ó Dóil. Well, galore shelf ag Ollscoil Uladh ag fointe seo ach Ollscoil Luimnigh deanna go mhaith agus nuirta de acu is dóithe níos éifeachtaí as cóna cúil agus na deis na scóir le tógaí acu. Chun galtain sin láhach chur leis ag fear Lárionad Parka in sin ag Brosnan na caiilte aige ag go bhfumaide dearna agus Ollscoil Uladh gurí buntáistí bhainte má sin chutha isteach drón na tosaí acu sin ach an sin deanta go fíormhaid agus sin anchosin sin deanta ag Jack Dóil fear a fuair culín bumaidú hin Siar an sin ag deanna sár chosin ar fad leite go maithe. Rams bottom ag teachtas teach an immert inis agus túmí ar fáil fan na honne. Túmí is tíon san Conall agus faoi bhrú atá sé agus Lorcan mo chola gurí stoppachar agus caihí limnach bheith cuairma leis an Léithreoid seo ó begliach agus éon san Conall agus Ollscoil Uladh deanna go fíormhaid an Seantú hart dhéanú agus G Halway Yanu ach an féidir lo sin a hantu is teach scór Jack Fried inis agus ifir a dehin sin Ronan Lachran leis an íireach seo agus a ríist heile amach agus ar fóraí agus de réir tafad agamsa sin cúcin cuthair ar fóraí acu agus iad a gankar a chéile agus well is tó hinna seansanna sin go bhfuil chuidhhaid acu faoi bhrú agus limnach ag géirí íireach dhéanú bloc eile chuiriste le aon rud a teachtas te agus sama galóir Conall Darnaín inis Golasteach agus well caihí go raibh chutha leis níireach sin a hanagus te
agus kick daithir a cúig agus Ceannais Ceannais tar Conall McAnany Tráchtaire tosaí agus scór eile amsú más féidir Conall fáilte aige ó daithir a cúig in san céad leachan seo agus sin builliad an scaithe leis an léithreáid agus teagol íonta teanta leis seach té machar chlé agus ar fóraí agus well níl mór an daíonn seo in Máile an Abban seo Máile Cliain ach tá sé go trasna na parca den chuid is mó ach tá Ollscoil Uladh chuirla na contas ar fóraí agus Béis ar áidir le faúta sin an san cé lá capú an skyfáin sin a Lárionad parca ó san an car teanta go fíorhaithe agus beidir sin chun na skillna a bhechas muid agus níos mó acu siút agus an eiste acu teach frí an ár Bart leis an iireach seo Bart scíilte heige agus an cion sin ag eiste agus thar an trasna an igrán Bart ach go rís caiitú golarás go Lárionad parca agus san an car I ggéirí an áide agus capú galanta fáite agus well pás amháin agus sin an contar setán Bart ag teacht hontosaí agus iirecht éisiolaiste agus scór galanta. Sontas a golóir a han kick amach go Lárionad parca agus well táisna bheith goncar agus Emery go an áide agus gur é winch in san air agus simú golóir tátaí a tan úsa an dá ar an níl siad a gurí Iverthe a flúú hart ar an léithreáid agus ahandaine chuirní an áte bhain den fart tá sé mástra oscailte agus scíilte ó hiú kick amach agus well go dtí seán sa céile tá mé bhaint soltas bheith goncar mar rial. Catches teachan sin buint sin a grúáin a gurí brúfríd pí a skillar dóid I gurí Cluiche agus orlach spás ail dó híon an eiste sig Maloney agus léithreáid caiid sin ag Ollscoil Luimnigh ach fálann sin in san grim. Golóir Iverthe stí an tíhheile an daithir a cuaig acu deanta go mhaith agus chuthaiste Deise Luimnigh chanéis agus níireach seo agus te sin ama agus ar fóraí. McAnany leis an kick amach agus be sé géirí car amsú a míonn seo Lárionad parca agus spás a míonn seo mas féidir agus well simú golóir an cion sin a gáil níos fuidean an daithir a cúig deis acu a rís Tráchtaire tosaí agus chutha amach a drá car rís car teantú is teach agus teagháil leis an le túmaí ach an réiteo rá lans an raid leis an imirt agus well clú agus cail ar féil na gáilistí margheall ar physicalacht agus Gúil dúlaigh na réiteoirí ligann le rudí gáil Luimnigh agus deisig má cholathe ríist is teag go láithreán agus McManamum teacht an tosaí a más na dosaí an is Devlin agus Devlin a gurí luas a chuir leis agus I gurí é thógáil mas féidir chuníag Devlin agus pásá den skydeanta agus teachan sin pías a beh spás ach an doir sin dridte agus Maloney ag teach trasna agus léithreáid céige caite aige ag dearú agus Maloney agus rís Luimnigh go teanú fíor bháid ó hiú cosneiste is sé gurí brú má gastam mas féidir lofa an lean cúlaí a begliach farna gilteachta I híon agus captain na fearne túmí John go mhaith agus sin áit bhfuil an spás a go tíhheile an farc Owen Kelly sínte siar an sin ag gáú agus a gurí an spás a chlúteach an sin ar an dí Brosnan agus chuthaiste heige chuthaiste go fíorhaith ag Brosnan agus gurí Marcus Dalton eile ar léithreáid teanta heiste a Dalton a gurí spás eile cruúdó híon teanta go fíorhaith sealamh chunéige ar ais go Maloney inis agus áú leis na hifrithe siar inis Béir Luimnigh mas féidir lofa seoir bheisiú síos agus spás inis áitúil an an cúlaí begliach a Lárionad parca agus i gurí sealamh eil is na tróirthan sin do túmí fáite go dearú go begliach
Gé tuairtfuoin iarach seo tá sé agus an ceann seo chur tean culbair agus an lán culí le bheith múscailte agus teanna sé go mhaith agus macanéanaí. Agus an lán culí an sin ar feh bommate. Í me gur chláirní sé ach bhí macanéanaí an sin agus Abbotstown é glanú suas agus dé sé golú. Teach amach agus caiilte acu an sin agus caiilte ben Conall agus teantú hartí halbú deanta ag Luimnigh. An lán thosaí art maran an muí ar an scíochan an seo deanta go mhaith ag mar na brúfríd. Ó beaglaach an sin agus sásta ghlacu leis ar aisríos go túmí. Túmí agus swinine sin goú sé gurí tuairtfaí ar fé bommate ag tugann sé an déisian is de Brosnan tuairtfaí. Brosnan ar an citág agus an ceann seo golamach agus ar chlé agus ar fóraí. Crinnean is ar íst Lárionad parca agus a handan acu tí fan mí inis den daithir a cuaig sacú hían agus rístelle sontas a galúir fir mhór a Lárionad parc irí an airde agus ifrecha Tráchtaire agus Ollscoil Uladh deanta go mhaith agus sealah buintin sin a ghlachran chun olúach ar an thosaíonn sin ó néalaigh teacht ar rúthar agus teantaíonn sé isteach Dit sin an ggólan agus chun sin ceann seo isteach ar an citág agus éis golasteach agus well níl golóir leis agus cuaig leis agus an culbaire áisiom ransbottom ceann firstá híon ruáin an sin dé sé Luimnigh agus Brosnan brúhan tosaí Charlie King agus a gáistú go GAA bheile an lean chuilí dTriail far a fuair puinse an céad lechan seo agus sealah caiilte acu an sin san Conall agus Náisiún gurú sé go mhaith agus sealah chun acu fríd na láha fiúntas ar bí leis an ansaí hantásaí sin a go dearú. Ben Conall Tráchtaire is agus Ollscoil le tógáile is agus teacht an tosaí. Ruthíonnta deanta an sin ag McMenamin agus Devlin feiceáil le golóir agus a gumpar na léithreide an tosaí. Owen Kelly an tíobh seo den farc Faras te Conall nói Sean Carr agus mhuil cartha leis agus olú máil tréile golóir Jack Doyle testí mar chosanta na gasan is ag Luimnigh agus clúdach an spáisin go lean thosaí inis a acu art maran agus éisin is tí a Lárionad parc a fásta gurí sealah a leanúint agus spás ar híomh na laibh a dhéise an seo ag olú teagháil leis na cosa an sin ach sealah buinte ráist agus ríist eile Luimnigh go teanna go mhaith deis acu agus Marcus Dalton breisiú an tosaí an culbaire macanéanaí imithe amachs na cúil Dalton an raithid sé leis híana a gurí brúas te agus seo hanú agus chur an Tráchtaire deanta agus slachtúir agus in agus é ag teacht a ríist eile chun tosaí agus pointe den Skyfhhaite ag go ríist na tacticí sin tá siad i gibbrú amach go mhaith an seo a Luimnigh an san céad le tá siad fáigna ó híomh na cosiste tá siad i gurí olú a charanteiste I gaibhrethe agus an teantú hart agus an sin ionta éfachta agus iad ar an tíomhheile den farc agus éfach le tosaí sacusan agus Marcus Dalton an sin far chéirí far go leisco Clara ú fáile Abbotstown an scóir sin amsú má go Lárionad parc a ríist agus buinte an sin agus an teantú sin fáilte agus de sin is Jack Melvin brúfríd an lár far mór lár parca Caithint sé íireach seo amach agus de seala agus an darna híireachtain sin ag teachtaiste díireach chun conna fí fáilte ag go bommatú hen ó Marcus Dalton agus sin pointe den céad Sky agus é ag teantú a bhaitiú na súil charach legan agus thar gúlan agus chutha teaithe agus pointe den Sky. Imrúí gurí an airde agus an ceann breiste sin ar éis Carr Cróga teachtas deachar a léthróid
agus gur ha mahan seo go Seán Callan a géirí eilú óna chéile chórach ifir a cúte céine iad an úneal. Stop gur ha leis stíal ar na parca agus Callan a gáil gerid leis an cion seo agus inis. Úneal agus seala fáite aige. Seo áte bhfuil deacrachtaí a gáilú an seo. Bhfuil na chontithe sacu máil galóir nach bhfuil mór de bhrisú fríd fáte acu Devlin. A mé sé nábalta sinna athrú agus pócaí amsú agus bailach fríide amsú nó néal a ríist. Fáte rás go Devlin. Devlin leis níireach seo agus íireacht tíomh muid an chos ó chorma go Devlin agus sin ceann eile agus a ríist eile. Tafad sacu ó hiú deisna ar fóraíl de ar chéile ag gáil an áirde. Ceann sin Master Jackar tíomh muid an chos is de go dtí na chúil sin ó chorma Devlin. Agus well, na bontáistí ar fad le Ollscoil Luimnigh. Sealah buinte ríiste Devlin an sin agus an ceann sala sin ar an talú fáite ag dara mí agus well, láb leis ar an talú agus míáh leis. Curtis Jack a gasta is drá lína land thosaí an seo agus well, sealah buinte is tíon sin agus an ceann seo Curtis Jack an ceann seo golama ar chlé agus ar fóraíl agus iad an úneal. Rinn si go fíormhaid ó hiú sealah Baile ar nethróid sin agus é ag teachtas de duine ar ghine is tíon sin. Agus bhí sé Master ceatach mar ilen agus é ag bogú maithe drá an tíomh lína. Ach níl mór an chuthir fóraíl ag Luimnigh an seo an san céile an cúlbaire mac an éanaí agus é cuarma leis an rialúir fan áit tan léithróid i gáil amach go dtí Lárionad Parker ríiste aige. Buinte sin agus car agus deanna go fíormhaid a car ó hiú léithróid i bhainte Lárionad Park inis de sig Michael Home duine ar ghine jig leis gáil agus seo handú agus a begleach a handú is deas amach tiitim go talútá sé agus sealah caiilte aige agus anna cosint is tíon sin deanta ag Luimnigh a rí seala agus Michael Home teach an tosaí agus well ag golas de máil ina dhé sin frostartha ir Michael Home sealah caiilte aige sin ach a rí seala Luimnigh ag deanna go fíormhaid ó hiú seaasú an áirde dí halbú a dhéanú smacht acu in san gramú a golas de agus ó beglia hit sé an talamh ach bhí takeíocht ar fáil dó agus daoine agus imreala chartar an codulations ó hiú cosneiste agus well teachtarach an sin na muinean an cosins le duine óháin ach ibrithe eile ag teachtas eile codulad agus carta buíonn sin brunta ar ón Michael Home marall ar an teagháil sin hanagus te go máil in dhé sealah a caiilú. Mar sin é agus an réiteoir a rá céad le deanta an seo agus Conall Dernín I tuairt deiste na himmarí golastea hiag na seomra festis an seo agus muidig teacht thugah ó bhaile an abba an seo imhaile clé agus céad le Mastra taran seo an seo agus na fearne golastea golóir deisní ag an dá ar chudmhaid agus siúd curtha ar fóraíl an seo ag Ollscoil Uladh ach is é Luimnigh a bheits brasáasta agus éad a golastea hiag na seomra festis an seo ag leatha. Tuga mu seos agus be mu ráislibh don darna le an seo ag glethe ceannais na straithe don céad bhliain na Ollscoile ag teacht thugah beo ar Spórt TG Cahar ar YouTube. An mí agus pás tugaí is teachan sin go ben Conall le brúiste leis híon pás agus dóin chutha leis agus chutha isteach agus sin deanta go slachhar leis an dóin agus comhimir ainta hit a ré híon agus teach dóil leis níireach seo. Agus é teachta se hódáil agus sin scórt an skyfáte agus níos mó agus siúd agus an isteis acu teach frí an ár barat leis an iireach seo barat scíilteiste aige agus an ceann sin ag éiteiste agus th an trasna an cool Dalton an raithis sé leis híana gurí brúiste agus seo hanú agus th an trasna an deanta agus slachtúir agus in agus é ag teacht a rísteile chumarcha caiin sé an iireach seo amach agus de seile agus an darna hiíireachtain sin ag teachtaiste Díarach chun conna fí fáte ag go bommatú hen ó Marcus Dalton agus sin
Sraith Peile Cairnblian either Ollscoil Uladh agus Ollscoil Luimnigh agus Ollscoil Luimnigh it's in Hannagamachas na Summer Festish dús machar a far agus Ollscoil Uladh well take it stoi chant ma see the stage the Summer Festish agus well noi kitchen is hit the or agus Iirigiri bheith istí ins na Summer Festis piasabeg níos mó mar tá siad chúl a chláir scór tá siad pointe chúl Ollscoil Luimnigh agus cead fointe fáite agus in san céad le trí fointe fáite ag Ollscoil Uladh agus na scóirna sin fad teite go mbeidh ag Ollscoil Luimnigh agus iad teachta má ar an rithonsaí an mó cosanta sin an úsáideacu agus well sinna gíoch go mbeidh dóibh inis in san céad le dig do falans na Rialacha in san darna le Baile feicáilach ansaí gear agus lua acu in san darna lechan seo sealamh cailte acu agus ag teitm an talamhan sin a bhí Thomas Curran agus Jesh ag Curran a híana thógáil agus an céad scór fáite acu lua in san darna lechan seo muid a couple of bommite tíbhtí den darna le agus beisi brasáasta Buanastóirí Sácusan John O'Grady agus Diarmaid Cathal leis an tús spliodracha sin den darna le Ceannais agus an cinn seo agus well bhí sé masra is dá head díreach a scór na chúil an sin ag iad an ónéalach an cinn seo ag scarú tíomh muid an bhrág agus cníalatha fleoch mar atá agus é ganc ar an nearan sin agus tuigeann sé híon grú deis aige agus be sé mí háasta leis an cinn sin cin bhain fáte aige ónéal in san céad lechan seo ach an íireach sin na galamach agus ar fóraí legasan agus Rís na Rialacha tríalach an seo a bhaim agus sungsagrim an sin agus a giri an airde an sin far Lár Parca Jack Melvin Sáasta galóir leis an cinniú sin ón réiteoir atá an seo gin an acht Conall Dornaín Ceir a fointe ag Ollscoil Luimnigh trí fointe ag Ollscoil Uladh agus Ceannais agus Ruán ag Tráchtaire Ruán ar híomh na leibhéise agus an íireach seo golamá agus an darna ceann Cartha mú ag Luimnach go luath na Ceannais acu in san darna lechan seo go luath in san darna le ní ró mór an Ceannais acu in san céad le cibé Ceannais bhí acu bhí siad crin galóir ach aspa crinne sin seo tíbhtí a couple of women sin seo in san darna le amach go Lárionad Parca ríist agus géirí an airde agus go leir sin na feicáil an acht agus is ar dóid agus fáite Calamónéal O'Neill, bhí go mbeidh sa céad le agus píos a leidracht den Sky Hegason ag chutha teá leis an dóin Ceannais me go hóm an seo me go hóm agus sláirníonn sé go bhmuide tealamh fáite rás aige teanta go mbeidh me go hóm ach cai sé daoine eile háirte aige caiilte agus chutha hiúil aige agus daltain a fuair chulíonn in san céad lechan sin Gian obair deanta agus ina cúlú siar agus inis Deis ag Luimnigh brúchan tosaí a ríist agus Josh Maloney Carthaiste agus go mbeidh deanta go mbeidh ag daltain ag dearg grúseapalta sin a rinch mar bhí sin mar bheith pás na háthirlainne an agus éon san air ach daltain an sin agus buinte go mbeidh ag inis Carthaiste agus na tosaí ag taispan se stíon sin buinte a géirí fan na haine churann agus ag tiontú arás sin go daltain ag brúfríd agus an doras dristin sin driste go mbeidh Ben Hughes an cosnas deanta ag Devlin sin caiite bheith chuir amach sin Tegann sé híonn sin ach fáite arás agus Ceannais agus an ceann Carthaiste agus Ceannais istí agus na láha sin faoi scrúdú an seo lua in san céad le agus well a jigdóf a bheith fuair ag teachta amachas na Summer Festish ach Ceannais ag dé le go mbeidh leis an íireach sin Devlin inis agus Devlin a géirí ró lárnach a immert sin íon cuasaí i gcóilthan tosaí rinn sé híonn rólínta táhachta le minúr agus bhí fiche rón agus ar nó ag géirí an céarna dhéanamh an achta Ollscoil Uladh ag léirú a chumas mar Lár Parca in sin ach go ríist an rud céarna in san darna lechan seo is a bhí an in san céad le Ollscoil Uladh ná státa go leor agus Luimnach sásta go leor le sin be Ollscoil Uladh agus Anthony McGrath agus Paul Mellon ardseach a gaiisiid an sealamh seo handúiste ag scórna agus inis Deis ag san an car agus sin Carthaiste agus críbnithe agus leachmhar ag san an car agus well far a bhí santas a go leor in san céad le agus a fuair go leor sealamh in san air ag críbnú le scór galanta in sin agus ag titim an talamh
Sean car noi ó Chlúndáh agus Cluiche Kyle leis an slíne sin má go Lárionad Parka a réist agus sangsta grimman sin agus is léir tá he golóir sin feici a gin agus golóir gurí an airde don leithráid is tí a Lárionad Parka Jackar golóir an himróid Carhesteach agus sin seolta isteach an sin ag Cathal Brosnan golóir ever hen sin agus léite go móid ag Ollscoil Uladh and is déis acu agus déis ag glórcha mo chola agus Astra hi go móid agus a Jack Fríd a rísta Calamúniel Carhesteach I draw na tosi actual Macalhome chanta was deach bhfuil sé seo ag teachtas deach agus ag rothú is deach golóir níl a dear na muir agus tí is léir go bhfuil Macalhome bacha golóir agus é ag teachta má ón iarach sin bhí cótha ceistán faúda salar thosaí sé an cléthe seo agus is léir go bhfuil an glúan a carrastá agus bhil tá sé faga is tíanais mar lean thosaí leis híana agus a cúil bair rónó begliach agus simú golóir an caisin an seo in san darna lea Ísisiil agus bhfuil an táhar an cúil bair an sin go deis sé sin thar an daithe a cuaig agus bhfuil tíú an sin an réiteir agus sílam go sé gáil an can seo chaithú an airde agus nílas a go mané margheall ar an cicama ach tá sé ag glóirt leis na muir agus an muir tíomhlína faúda sin an rialar náid go gaithíonn cicama gáil níos fuidein an daithe a cuaig agus mar a déan sé fada golóir gur caithú isteach atá an agus silliúrú a dhéanamh go bheirt inis Simú golóir Anthony McGrath agus buanaisteoir Ollscoil Uladh agus caint leis níos luthe agus ag fisrú fan rial seo agus go démar tá sé go bhaim agus santas a golóir cléthe bhain rína bliana gur chur an réiteir stop leis an rial Baile Fríd margheallar gur ó gí uafasa hon ar an ihe agus nachró an cúil bair Abbotstown an chic amach a dhéanú níos fuide ná an daithe a cuaig agus well is léir a ní córa fada mar sin an caiithú seo go munan sé leis an rial éirithe agus buinte sin ag Ollscoil Uladh agus inis mas féidir lá sin óga go gasta be de sé gonéal ónéalach chantu is te ónéal leis an íarach seo chutha te ag Calamúniel agus a rísteile i golama thuirthéis agus ar fóraí agus an darna ceann den darna lea chutha ar fóraí le Ollscoil Uladh agus simú golóir I goncar an rial seo in san céad le an ainiún go bhhainmuid níos mó cican am fata go dtí Lárionad Parka an dá éireann go fáil I gimmert agus mion agus deorcú cosanta acu cic am a ríiste le agus ruáin ínta éfachta in san céad le ifir a dó dhéag dhéana ruáin ó chundaí an chlár agus sásta glóir a bheith sé leis an dóid a cursaí a golf an a honíonn seo in san cléthe Ceannais inis Brosnan farcíirí agus gealah aistrithe Jack Doyle fuair chuilín in sa céad le ag caiteas Jack go Charlie King a handaine ó hiú Ollscoil Luimnigh agus taithí acu ag leibh idir chundé le minar agus faoi fithe agus deisianis ag Brosnan a ríist agus deanta go mbeidh Brosnan agus é géirí éalú a maithas na láhain sin agus an ciblann sin a teachtas Jack Dalton a goil trasna agus sásta tóirt faoin íarach seo agus bhfuil tá sé fada golóir ó na chúl lína daithe a cuaig tíh muid an cas íarach sa go seolta is teach an ceann seo íseal golóir agus ríist an dá éireann ceanta golóir as aspa chruinneis agus Luimnigh agus bhfuil bhí siad le máú in san céad le margheallar an crunneas a scór na chúl aspa crunneis in san darna lea agus beidir an cúil sin go sin níos deacra agus iad a golas agus gan foscúir bí is tíon sin ríiste má go Lárionad Parka buinte go maiid agus deanta go maiid sin agus fearrónna a chana agus te Seán Ellen ó chundé an chláir ní Ceadaoin bhailir sin Jack Doyle ríist Doyle sásta teacht an tosaí íon deis a aige Maloney ag Jack Fríd rúthirí idir deanta Maloney agus Doyle ríist arás go Maloney an dig le seo chríicnú sin an céist ní féidir is teacha go cúil baire agus McAneny Ísisiil is teacha an láha agus McAneny deanna go maiid agus jaachán numar sin buinte agus ag teite mas te híisiil heige
Ollscoil Luimnigh is Tráchtaire caiise bheith cuairmach Tráchtaire has an cosins le pásna mar sin ach deanta go maiid agus Ceannais Tráchtaire agus sin fíormhaid agus immer sin Sky deanta ó Ceannais farcha le chláthair takeíocht ar fáil agus clagan sios ag Ben Cullen Ceannais Ollscoil Uladh agus níor seo ag Tráchtaire agus an cion seo bhfuil sé fada galóir bhfuil sé crin galóir tá agus sin puinte den Sky agus beidir cinnta puintí na híthe nacht agus an scóir sin ar dóid. Mar sin de Kickamá a rístella go dtí Lárionad Park agus well níl duine bíon sin agus ní ró suncar bí agus an réiteú ra Bart striker right sell fáte agus simú galóir an róla a tógaí agasan Luimnigh brúfríd Calamunéal fart a Harbheith contateach brúfríd ar híomh na leibh clé but abal seo chur háintras na tá mar sin de scór eile fáte Calamunéal agus scór ínta brúiste leis síon un Ceannais fáte Lárionad Park an sin deanta go fíormhaid ag a chéile chóraach ón lína land thosaí ran barat ach an obair fad deanta agus rúthar aonanta deanta an sin ag Calamunéal ag brúfríd agus críne agus slachtú ag lena gháin. Neverthe plúachta is tí Lárionad Park agus an cion sin a ríist buinte ag Brian McManaman Ollscoil Luimnigh agus na sala lá na Seoltaí lá an Jones an darna le ról táhacht an is ag barat an is ag 5-0 Lárionad Park ar an tíomhar an farc an is tá sé dáitiúil ónéal agus well bhí tarmh leis an sin bombachú hin ón áid céarna an farc ach tugar hiúil agus brontar hiúil agus Jack Doyle agus antugad leis an teaspantas at a Doyle tuairt an is limnach an is i ggurí teachtamach ar an rihansaí mar an sin san céad le agus Art Maran agus faoi bhrú ach dean siad go maiid an seileh a chuneal Melvin an is gastrúma go dtí Maloney bhí deis ag an níos luúthe hit sé Jack McAnany ach an is ag teacht fríd ar ríist an lár tá Melvin céalhar galóir agus in san corneal ní ro spás a bíon fan dean siad go maiid áitiúil Maloney níl orlach spás acu an is far Lár Park a Brosnan ag géalú leis áitiúil Dalton faoi bhrú milsin as tíon sin ag deanta go maiid an seileh á pás lava ionta Cluiche deanta ag Luimnigh an seileh chuneal sin áitiúil Dalton is agus pás eile deanta aige ach a ríist baríocht thugga baríocht pásna an sin agus bronta arás go Ollscoil Luimnigh achan seans an is mar atá in san cluiche Coamshire an is fihe bombachir le gol go bheicean muid na feirne grísaí múscailte ag teachtamá agus a gurí gol fan a hunne Luimnigh ag teacht fríd a lár le Cormac Devlin agus caithí ionta héad a híana agus buinte go maiid agus ládrocht a híana agus nóí a caide ag a bhomachir tearna agus mí háasta leis íon agus nína chéanú ach deanta go maiid Maloney gurí stop a chur leis agus ionta tugga le Maloney in is sin san darna le caithí gurú focail sa chluas an sin fan a hunne ins na seomar festis tá sin éis teachtamach an seo agus deanna go maiid san darna le mar géarna tá mar an carthas deaige ach aspa crinneas agus ruána teachtamach tugann si deis ríiste ón Kelly an is tá luas agus tá gisteacht agus tá is dóir rud spliodra leis an cléthe seo nachrúhna in san darna le farna a hanagus deachan sin James McGreal a chu Ollscoil Uladh an tosaí a ríist bhí buntáistí agus tarmh leis an tíomh sin den farc le coppla bombachir nuas agus is léir go bhfuil si gurí Galahhaim agus an spáis sin den farc ús idir ríistelle stop chutha leis an glúiseach an is ag Luimnigh Ruáin is tí an áid Lárionach an sin gurí Lárionad Park a clúdach seilbh is a gcón Kelly ag fáite ríist agus caiite ar hiúil agus an dáir an cionnta has galóir seilbh a caiithú ar hiúil an seo agus iad a gurí pócaí amsú agus a brúhan tosaí rud atá Luimnigh go deanú an is caiite amach go dtí an tíomh seo den farc áitiúil far sin Maloney a ríisteach baríocht leis agus Maloney mí háasta far chun an chláir mar imime amach ar a tíomh lína deanta go gasta an sin ag dara mí in dhéon léthróid sin a heolú is deach agus an is Ollscoil Uladh ar nonsaí agus Michael Home gurí seilh eile ar léthróid caiilte ag a ríist agus
Well, Kai, Kesh, Echer, Anthony McGrath, August Paul Mellon, and Will McElhome, Le Faractor, Le Fark, and Coach Eldon Fark, Le Shocked moment to Jake, number Shin, Le Gull. Nish, Luimnigh, Brew Free, John Tossy, Jack Melvin, Janta Gafir, Waya Gafar, Morlar, Parker, August Sean Nellen, Le Cluiche, Charlie King, August Lehroj, Ash, Trigaji, Tiveladon Fark, Ega. Ethan O'Neill, August Nish, Igrochlu Hart at the Luimnigh. The Morn Spas and Shinnock, Tashid Bluma, August Rish, Tax Region Larta, Evra Hawk, Sastagal Lesh, August Sastagal, the chance and Shin at the Art Maran Lesh and Lehroj, Shoulders Jack, Jashako, Nishmas Fedger, Chelavile, Ruddenhack Fedger, August Ollscoil Uladh and Shin, August Aaron J. Jerry Barry McManaman. Abbotstown Glanu Suas, August Chakta Maka Larger Lesh at Ollscoil Luimnigh, Dinner Rinny to Macalhome, August Lárionad Che, Token Che, Buinan Che, Lehroj Chin, and Ish Feckin with Macalhome, and Arthur Remo, Chakton Tossi. And Giri Gohan Tossi, August Jack Doyle, Wooloo, Jack Doyle. Abbotstown, August Giri Stop a Carlesh, August Piesa, Skilden, Sky and Chin, Macalhome, Chakta Maka, Slanu, Titchum, August Shelf, Wincha, August Well. Shin is Doyle, Kundan Ruddy is far as the Fecky again. McElhome Chakta Ma Doyle Jack Doyle August is effect go Huntossi August effect more Hossentor just Nalawa Faggiest Jahega and Shinawad Barriact August Jashinish the Ollscoil Uladh August Sheelamgur McElhome I think Yuri can show a whole guide She August Luimnigh Jesh Augustin couple of Ahru Yano and we are a fark over Fihe Chak this Chad Dive Shin Fraker Cruise because again the Mahan Shin to ever a quick jag Ethan O'Neill Sundas galore kicks here for check in St. Kidla Alcan kicks here Shaw Ig McElhome Curhas Jas Durhas Jahega August Woolshake Crin August in Fedger Lishnim Weir and the Vrata August in Vrat Bwanch and Arduous Fedger Machinda August in Punche Harave Tawakta and Shaw to Ollscoil Uladh August Fatchin Shin Ig Owen McElhome August in Kid score Fatcha Eget and he knocked Fadanish draw Lárionad Parker reached August Bunche and Shin Ig Luimnigh August and Talu Mas Nagosa and Shin Tashid Kroga galore the God she August he Winchita and far more Lár Parker August Ig Bruhan Tossi August Jay Meder Brescia Bunche and Shin Ig Cahal Brosnan Giri Curras Jack Agastamas Fedger Curras Ja August Bunche Rashik Brosnan August a Rishala Hunker Shin August Ladrock August Krogok August Ig Kaihu he and Aaron Lehroj just Jack as he and Conall Lesh Actual and Shin Thomas Curran, Chuntu is Jahanshin, August Taki up their file for the Hunya, a chat free to fire on it, Hanagas Jahanshin, Fakra Cruz, a brew free to reach, August Lesh and Dorn Curras Jacks, Bullish and Post Tag and Shelma, August Ollscoil Uladh, a Rish Dalla, and Lena Jarna Shin, Egg Shasu and Arja Aku, August, Egg Dela Gamoy, and Ish, Egg Brew Mah Lesh, Dinya Wynasty, Huntossi Aku, Shishin Macalhome, Miss Fedgerloff and Kyunshaw, a Woga Gagasta. Solomon and Jesh and Joe Glimna Ahandinya Haran Shear Akarisht well Ruana Golostahag and Loras Cossul August Mullen Shishin Kursi August Limna Sasta Galore Leshin Yeah, Funche Mushin Adrahu Ega Funche Shaw August well shock momentary egg no Mushin Emiha and Shaw in St. Darnell August Masrode Garo and Kela Stada Galore August Mal Galore and Achina Talus Nisfar Leshin Clahishaw in St. Darnell August Nefernia Golf on a Hunya August Nebontashi Erchlarna score a Ollscoil Uladh August Marial O'Neill August Callum O'Neill Don Codges Moe Brew Fridge Co-emerge either Ian August Devlin and Lehroj Curhas Jahig Devlin August and Kyunshaw and Fedger Lofa and Iraq Shaw Creeknut let's score Ni Fedger August Canala Curhamu Aku Akarisht and co-emerged in Sky August Callum O'Neill Tashila Molu Gahard Mar Eshna Tag Brew Huntossi Ekar Lewis Leshna Hunsi Heshaw August Eshin Ata Inye Ollscoil Uladh a Haranchis August Cur Huntossi in St. Darnell Darlumsa
Fairmór Giri an Arger East and Shin Farbeg and Shin Lesh and Lehroj a Ficus agus Jesh a horse to Cormac O'Reilly and Shin agus Ekar Hesja and Shin Hignat Hossi and Shin agus Senan Car for punching East Luia in St. Céadla agus Titcham on Talwanish. Agus Jesh and Ishig Limnach Jack the Malish a Lehroj. Agus Spórt an tí velad an farc mas feidir lofa Ail. Muir an skihan agus Devlin a Jacktas ja ha chaiús ja agus in ye dorna churlishin ach ta Maloney on agus ta Maloney abel show winch. Janta Gamoy agus Maloney rochlu balla Hawaiian agus balla hella on Shelava Conall. Charlie King on. Arash the King a reached. Trastin Shaw Archibald Jack Doyle agus Doyle. More Dutchmid Sas the Jack on Tussie. Verfi here a grim. The Faker Cruise far under the Hanagus Jahanshin. These Luhins and Arnalia. Ollscoil Uladh. Agus Ahandin Yashin Shishir Aquas in an ish. Agus well, Musrude in the Rialacha Ura. Igiri and Gian Cushion Ollscoil Shama Agus and Fela Lachnu Ma. Na Fernia Gafoil. The Mion Cosanta, Cahigal Frieds na Lawa, Agus Cahier, Reshushia Smarta Janta, Le Maloney Breshu Fried reached. Agus Shelf Kailcha and Shin Iglim nach Jack Trasna Risher and Lehoich at Brosnan, Agus Fear White Hope Brosnan. 3 Kirahura to Brosnan and Ye Hina Kaihura Lehoich. Agus Ea Winch, Agus Ea Ratalu. Jack Doyle reached. Es Jaga G. Obegliach. Far in the Giltakta, Agus Cruz reached. Galord and Shelf Watcha against Darliakar has drawn a Tossi Aku Agus reached. Kailcha Aku, Ega Womachi Jerna, and Lehroj Jerna Shin. Okay, Buncha Rash, Ega Ruana, Giri Brufried, and Jiglo for Shaw, Creek New, Agus and Chuntu Hartshaw, Dalton, Agus Shin, Skilled and Skyho Dalton, Jesh, and Ishig Ruan, Jesh, Ruana Chuntu is Jagus, Jesh when you cool, Chakta Maharish, Douglas and Darny Hiri, Kurhus Jahigan Koo, Agus Creekney He, Iglimna, as Jagaji in school, then Darna Hiri and Shin, Agus Kavion, Igajeru, Ak far ever the Hin Jeg, Marcus Dalton, a Creekney, and Glushak Shin, as Jagaji and Cool, Agus score Harave Tawkta and Shin Limna. Well, and ish, Chimwij, and Shin, Ollscoil Uladh, Hirigiri and Lehroj Ebruma, Hawk and Shin, Ober Fake, where Janta Eglim nach and Shin, and G Halwu a Yanu, Agus Brucher, Ernakuli Heg Chaktama, Hawk and ish, Ollscoil Uladh, Agus Hirig Chakt, Agus a Brew Hunt Tossi Rish O'Neill, Ish Nirak Shaw, Agus Eg Tetchimus Jahamel Nakul and Kul Byra, Ramsbottom, and Janagomoy is the Shin. Be Ollscoil Uladh and ish, Giri Fragra Horcher and Kul, Agus Simulgalore. Kajay Mora Emerhus Shishin, Chonakar or Who, Agus Munyin Saku and Ishins and Darnalia. And Kulchin ain't at Hawakta, Agus, well, ain't a Serbi. Gur Marcus Dalton, Achritni and Jeshin, Mar. Tan Giesenega, Fohanian the Kul, Agus Nakulchin, Amshu, Shin Jantega, the Linna Striker, the Limnach Harish, Ectakt on Tossi. Agus Lewis Lesh and Emerch, Agus Farlar Parker, Jack Melvin, and Brufridge, Melvin Lesh, Sheehan, Melvin and Gurhish Dorn Lesh, Kurish and Pasha Trasna, Jesh, Alafanya Kul, and Jesh, Kurhis Jagus, and Shin Sawatcha, and Lena and Shin, Ollscoil Uladh, Agus, and Cossa Kurlesh, Agus, a Rishalla, Tashed Bjor, and Lena Jerna and Chalk, Esseregane, Marta Ahanod Katcha. Iglimnachas Jahans and Darnell Yahanshaw, Lehroj Kirsch Jag, Macalhome, then you're again Yanshaw, he and Agus a Begliach, Agus a Giri, Honduras Jab Bala Hawaiian, Bala Halla, Jantagamoyega, Shelf Conyhega, Ben Cullen, Agus Swasinish, Goskal Jama, and Ishik Chaktas Jah, Agus Songsta Grimanshin, Agus Cormac O'Reilly, Tetchum Huntalu, Agus, well, Vijesh, Goskal Jama, Agus Vishigiri, Skilu Lesh, Agus a Gili. Goal Lesson Jeshin, Dorishin Dridged, Agus Cormac O'Reilly, Jana Gamoy far ever a shock jeg, Agus Jesh out of the Macahome. Macalhome, Agus Creedney Hegga Slackwer Egga, Agus Darna Funchef Watcha Egga, Agus, well, Simul Galore, and Darnell Yahanshaw. Agus Bio Bachiach, Agus shocked woman in the goal in Darnalia, Agus and Rachel Connor Durneen, Agus
ag deanna cuasaí ama a chinsiú ar a uradóir mar cuasaí tean galúir an seo in Baile an Abba an seo an Baile clia agus an dar na tuairt faoi ar an dá ceart an seo in san darna lea. Léiróid briste an sin buinte an sin ag Charlie King. King an is ag teach am á leis agus Jack Doyle coimir siad ar a bheirt acu agus Rialacha túmí a bhí sontas a galóin sa céad le cuan an san darna go dtí seo cailte acu agus deise gáú teach an tosaí fríd darna mí agus coimir siad ar a híon agus bart far mór láidir a gurí tiontu te agus deanna sé sin ar an deasóg deise bart an is crinithe ag bart agus curtha te agus i gaiid th an trasná agus puinte den Sky fáite ag ran bart an sin. Mar sin níl mór nádrathú an is agus bíon céad couple of scór eile ionta cynneanna agus cúig bhomse le gá. Sealamh táhacht á Lárionad Parca an sealamh sin buinte ar an talú a ríist agus Luimnigh cróga a golas deach na cosa agus sin a bhaint acu ar a talú. Fin Murphy agus gurí a bhga gasta agus an pás sin míchrinn agus léróid agus an sealamh tugad ráist an sin agus Sean Callan a gobar go mhaid an sin a bhaint ráist. Dar a mí an. Curnas deach Barrett agus Barrett agus ionta tá sé híon in san darna leathan seach tá sin caiilte agus ní bheith sé híon sásta le sin mar tugann sé deis eile do Brosnan brúhan tosaí tá takeíocht de fáil de Brosnan tá sin fáilte agus tugad maihan sin de Dalton titan sé ach sealamh coníonn sin ag Luimnigh anis agus trúr a stí hart ar a léithróid sin plúachta agus ebhreacha hart ag gáú hart ar an léithróid ach sílam ghfuil an réiteir Conall darín ag gáil an kicsaíar sin a chóirtiste do Luimnigh agus bhfuil tá an léithróid sna láha acu agus de siad san meastra cinse agus Marcus Dalton meastra cinse ghfuil an kicsaíar sin fáilte acu. Go ríist an léithróid sin a léithróid ag Barrett a Lárionad Parca caiilte aige agus sealamh bronta ráist ag Luimnigh rud a thugann deis eile dóibh teacht agus scór eile amsú. A go ríist ní bheith sé first mar deacrachtaí galóir is deach go cúil sin in san darna leatha ag Luimnigh deis na scór le chríitnú go hairithe na puintí agus na cicin na siara. Mar sin an kicsaíar seo agus é tóga an sin agus Fin Murphy a bhíonna go dearú an ceann sin seoltas te heige agus curtha thar an trasnán agus an réiteir well Conall darín agus meastra gríthe anis sin san darna leata mar rud é go raibh sé ciúin in san chéad le agus aspa scórna an ní mar sin atá in san darna le agus na firne i ggurí Sealamh Peile ar a cháin ag dearú an le Ollscoil Luimnigh a thug an córn lá ag dearú na Sraithe an nuirí. Bhí siad a raibh ina dhé sin ach chail siad amachchan san cluiche Ceannais na críomha ach sin capú den Sky fáite an mhaon sin a Lárionad Parca agus an capúin san near ag Ollscoil Uladh agus iad inis ag brúhan tosaí agus únéal agus duine ar fáil is tíon sin a ever a cuaigin sin Ben Colin is sin ar seo búil sin trasna na maithríist agus Colin a ríist an darna thuair agus curthas deige agus thar an trasnán ag Ben Colin agus well bhí sé an in san áid ceart ag an am ceart gur bhain sé an léithróid aráistún iireachta chu sé chéanas teachún trasnán agus Ben Colin sin ag an darna thuair farthíarrón iad in na dark a disaster gohfuil sé sin churthas deach agus scór gánta agus ionta cuachta fáite ag an sin. Má tharíist go Lárionad Parca agus na fearbór a ríist i ggurí an airde agus well sin scéal an cluiche an seo mar dhealar an cic amach daoine ggurí an airde agus go leir an sciil sin beidir de mé maithas an cluiche agus neartta sin le feiceáil an seo faoin na Rialacha uaire tréalacha seo
I bell na céad bliana anseo agus is moithin rud daoine tradition agus bhfuil dúil acu in an sean skill sin ágáil anseo agus ní fis beidir go bhain sé ach deis idir an dálinn Conall McAnany agus an cion seo tá córna gíthe mecan tú na bratathe atá an sin ar chúil McAnany ag chodú leis bhí sé abal ceanna críicnú in san céad le in san darna le an darna ceán an sin chuthaiste heige agus críicnithe agus sláchtúir heige agus sin scóir den Sky Ilan fíorheachar ar fad tá ceach na gíthe leis ach skill ionta léirithe an sin agus scór thar bheith tábhachta dó. Mar sin Ollscoil Uladh chun tosaí go fointe seo agus muidir dríide mit rá coppla bommate dearna na deisna sin a bhí ag Luimnigh an tús an darna le ionta luachúir ar fad coppla cin chutha maith ar fóraí lá go trí cead cin ag tús na darna le an seo caiisiid se Peile agus sin deanta agus dóil ar an léthróid stop chutha leis béarthú é bhga go gasta agus gur le héit dult an ail ar an léthróid mas féidir chutha deatha drán na tosaí acu agus sin léite go fíormhaith agus deanta go hianta cosint den Sky ag Ollscoil Uladh teachta maith a rís leis Ben Colin far a fuair pointe dearna caiilte aige agus deis bronta aráist de Luimnigh an jiglófa coolla amsú scór cinne nach ruáin agus má tá siad amuí ar a tíb sin thar a bheith deach go rothu mar Olúis le ihrethe sínte ihrethe hart ar an léthróid agus cosint den Sky mar sin deanta acu agus sin lá ionta chutha is teachan sin ag Ollscoil Uladh an ddíhabhú a dhéanú agus stop a chur le Luimnigh iad brúfríd inis Ollscoil Uladh ag teachta maith ar an rithonsaí Michael Homastí leis híon mas féidir é chur is deach tá sé bogus deach ag dro cháneal Michael Homanis agus é híon agus a beglaí ach linne ar rinne Michael Home ag teantú is deach agus a teantú is deach ar deasá gón Michael Home leis an íarach seo chutha is deach ag Michael Home na muí gan chur a chéile agus well na mí amach a ríist agus ar fóraí agus ní bhéh Michael Home sásta ach ó begla is tí dearas na stála ar a chur faoi bhrú agus deis Jackar galóir an dearú a lé caiidú adhaid seo sin ramsbálam agus well é ag ránach bhfuil mór an deisní aige agus is dóithe coolbairí Gwyl sin clach de hennis daoine ag teach garid agus iad híana áfrail fáhanne an cic amach agus nuair na gwyl sin ar fáil caiisiid dul fad a leis agus tíú an sin an teachar a bíos leis ach Jack Doyle an sin mar a bhí an ar híana amal le linn an cléthe seo. Inéad an gíthe inis Maloney ag teach an tosaí agus gí iné ardúin seo ar fé coppla bommate in bhaile clia agus an gí sin ag séadú isteach in aana Ollscoil Luimnigh agus iarag teach an tosaí ó beglaach inis agus de scóirtaí go géir ar Luimnigh agus muidir dríide isteach go dtí dearmh an cléthe seo go leor ihrethe hart fan cearna gacusan agus Jack Doyle chutha isteach a dro Melvin chun sé íarag seo isteach tuigann sé híon go bhfuil cooldaí agus McAnany ag teach amach leis an íarag seo an sin buinte ag Luimnigh a ríist an mé coolán an tá coolán díirithas deach an aige nuair a bhí sé dí Buile marfachan sin agus Ollscoil Luimnigh I nné an léthróid briste sin a amsú agus é chríicnú mar a bhíh dúrlachain an is títhe coinean a hangaí a céhíon ach Marcus Dalton han é a chríicnú agus nach sin an splank a bhí dí ag Ollscoil Luimnigh agus an scór cineanna a bhí dí orthú agus críicnithe go héfachta an sin ag Marcus Dalton. A mahanis go Lárionad Park agus buinte ríiste Luimnigh Lárionad Park agus an Mark Tóki acu an jiglóf a brúhan tosaí inis agus scór eile a amsú. Tá Spás istí agus Dalton istí leis híon é híon agus Ben Hughes mas féidir é a bhga go gasta mar tá Ollscoil Uladh géirí an dor sin a greidim agus sin tríiste a slachtúir an sin ag Tráchtaire an sin a bhí san an car an is deis ag Uladh é a grid agus Cormac Devlin stopan sé muilíonn sé cursaí an sin rud a thugann deis tá Ollscoil Luimnigh teach trasna agus fála dhéanamh dír an sin istí a Lárionad Park agus well coppla buile agus coppla Fáil an sin a Lárionad Park agus imróí an Ceannais ag ardú an seo agus muid is deach an am cúteú I mhaile an abba an seo I mhaile clia an dar an inis I ggéirí é winch mas féidir
na fearónid sem muí ar a tíomhlína stop a géirí Vicar agus an réiteir well in an adag Jerry a héadú an sin agus na fearne an sin tá méid teanú agus sílam go bhfuilmuid ar chóscóir an sin agus is cosúil go bhfuilmuid i ggóilga am breise beidir mar tá na fearne go te hiig na siomra festis an seo an réiteir i ggóil trasna leis an léithróid a feicú an sin agus mar sin de Luimnigh an sin a bheits char a bheith sáasta mar gur chahail sin cursaí an sin agus cool den céad scaihann sin a fáte ag Marcus Dalton léithróid ard hiig siad na go mór am a fáte hiig siad go róir teachta go scóir amsú agus sin a rinn siad agus an críoch dramatúil ionta chuachta sin a chur Dalton leis an léithróid sin a hailíad agus a thugan stoithe batha eile dóibh inis agus muid inis ag tuairt faoi am breise an seo in Maileán Abba. Yes, Sean. Hello? Yes, well, right, how fresh. Hi, so could you talk it? Huh? I hear what? Yeah. Right. So could you talk of the Ollscoil Uladh right, agus a dog chuig mar sin ag UL. Okay, right, okay. No, nearly as over. They'll get her beyond the curse on with that. Yes, you know, with all of the highlights of Carabisham that was rocked there. Okay, let's go on. Okay, so what Uladh the Hackstyle was like so didn't you Ollscoil Uladh the Hackstyle Tráchtaire and Shaw the final room. So did you score on morning or she I you know. Yeah, I know a lot of missions. Yeah, so right. Okay, Ram which is in so time which is version. Alright. Didn't have okay, good. Why yeah, so
Míle fáilte rómha ráis go Baile an Abba anseo fáinne an breise I gluthe Ceannais na Sraith seo den chéad bhliain tá na Colistí sa féil agus muidir dúil le breise anseo a ní teach den ní dochreiste sin a bhí deanta ag Ollscoil Luimnigh sin ag dearú agus nám cúteú an sin in san Darnall leat de GAA an sin agus Marcus Dalton a thug Annail agus a thug Céadaoin de Ollscoil Luimnigh agus an dé seacu inis an breise agus an dé seacu mas féidir lofa corna Sraith a thugáil anseo Máile Clia a nacht and da erin and we are a far Ceannais Ollscoil Uladh and we are feit Hamilton sin agus is fannacht le Ollscoil Luimnigh teach ma har a far agus much Seolta inis agus an réiteoir Conall le cursi in an breise agus an gí agus cornagí henseo le Ollscoil Uladh agus RDP in san Darnall leat agus onéalig brúfrí dearist in san lear mar rinne sin céad le an balla sin stoppíonn sin agus arás le O'Neill we are skihan an ish agus Michael home leis an íar seo fada má hóna chuil agus an cun seo curthas de agus fóraí ag ón Michael home agus tíú an sin láidracht na gíhan sin in san Darnall leathan seo in an breise in san céad le agus na frinne géirí tóirt faoine hiireachtaí seo fada hóna chuil mar tegann siad éon scór an seo in an breise bé sé Harbheith cinne nach chu fada go dearú le roiide maith ríist buin sin agus buinte go fear an sin ag Jack don Levy caidse ach tá sin an ibrithe hart fan le roiide an éhainte ráist agus an is sin glúiseach de teachta má Fríd Brosnan a bhí iontach in san Darnall leathan sin Doyle agus cóimir siad a híana agus Maloney agus rís Spásan san lár mas féidir le Charlie King oscailte agus Rashca Maloney na bhfuil sásta scíú leis agus trasna a Devlin an sin agus upper deanta aige a ráist agus siar chun sela bhainte ráist agus Ben Hughes ríist agus láidrachtú Hughes tiontú amachas an gramú sin písa skildin scaithir ríistú Cormac Devlin tiontú amach agus Ollscoil Uladh sásta é lachnú a caiisiad bhéonnta chur amach faúda mar tha Ollscoil Luimnigh is tí agus achrach go fáil dar mí gur heiste drá láchran Cailse ag fáilte ráist agus inis sealamh ríist ag Ben Cullen ag brúhan tosaí Birchas tís na salathir agus an level acliachta tag na feróga seo dochréis de churtheiste I drón lína lán tosaí an sin Ollscoil Uladh Gdéir gurí brú frís de Barrett a bhí ar dói an sin in san Darnall leat churtha trasna agus éidir gurí an spáis sin a chóirt de ón Kelly a bhí teach frís a cailse agus inis ríist Seo thug Ollscoil Luimnigh ag teachta amach ar an rahansaí agus dé seacu mas féidir le Thomas Curran stoppan sé ag téann sé baile heile agus chuann sé an dalabhla gur McManaman Hacanis Kirsty Mulley agus Béar thugáil trasna na parca rud a dhéanann siad an é sé gcónaí an breise scórnú gá sin bhfuil an sin a teda dhí an Sraith Peile ar a chóirnig dearú an le Deanta go maiid agus Sraith chuní acu an sin agus Brosnan agus é chutha ráist an sin go Nellan agus tí sé híon go bhfuil Spás agus go bhfuil Charlie King an seo far chun Hibbert Airn agus an far contarte seo Marcus Dalton agus far a fuair an cúil dearna sin agus géirí a rís golas deag golar an saí agus caithí Ollscoil Uladh de chur amach híon deis a bheits fáilte go duine chéarna ó begliach agus písa skildin scaithe go begliach go Jack Fried inis agus Brosnan na círéach eile trasna agus páis láimh a deanta acu an féidir lofa steachríd in le scór agus churthas deag agus cúr le fáilte an sin ag Ollscoil Luimnigh ag Finn Murphy agus cóimirt den Sky pás na láha críitnithe go slachhar ag dearú ag Finn Murphy far rathmór chun de chéirí agus na círiach ar fad ag teach le chéile idir ó begliach idir Brosnan agus ag dearú Murphy an sin agus cool galanta fáilte acu agus well be sé sin simú inis an féidir le Ollscoil Uladh teachta ráis inis trí cúlachas te acu inis agus Ollscoil Luimnigh leis na cúil sin agus é ríist I teachta ar nonsaí agus songsta griman sin agus Cormac Devlin a teachtas te agus well go dé féidir rá faoin na cúil seo tá fáilte ag Ollscoil Luimnigh in san cluiche seo agus an ceann acu mar a bheith dúrachan an agus an ceann sin go háirithe agus ní go rámhinnic go bhhecann tú é an breise
ag doscail siad an spás go fear slachtúir agus go héfachta agus rís seo thugad iad ar an ionsaí ag cailse sin agus builde ionta ag teachtas tehan sin agus fáitir ag Luimnigh agus sin den Sky ach cic siad promta in éis Ollscoil Uladh agus bheit ionta sin aiceil ar éis mar bhí sin gúlan ar gúlan agus sealah buinte acu agus ag teachta má go láidir an sin a bhí fécra crús. Caihí olú teachta inis agus freigra hóirtear a chúil sin trí fuinte ar chúlan is atá siad. Muid le Ballyfríd an céad tréimh siad an breise an seo an Baile an Abba an Baile Cluiche agus inis seo agad Luimnigh agus iad ar an ionsaí a ríist in san Conall atá siad Everthe a Ollscoil Uladh hard ar Tráchtaire sin agus a ríist eile fáilte Luimnigh de eile fáilte chúil Crígnithe ríist Luimnigh an ceathrúcan Crígnithe is deach an angatha acu dochreidte churthas deach an Conall acu bhí siad an sin bhí Everthe ar fáil agus tíbhas tíide jaabhamuide tá siad ní gáil séfuinte an tosaí agus a ríist eile Jack Melvin farhaí ó a bhí an sin leis an cúil sin agus an iireach sin a Crígnú dochreidte an is bhfuil aisirí in Ollscoil Uladh. An is an tigláfa freigra hóirt mar tá Luimnigh inné teachta amach agus inné buamach chur faoin an breise an seo. Fáilte ráist an sin pointe go mhaith agus sin an láideachta ag Brosnan ag brú Fríd an gar ríiste teach Fríd go fáil seile fáilte ag gol an talamh caiilte ag dearú ach go ríiste an láideach sin ag Brosnan ag teach Fríd ar dóid ar fad trasna an is Caihí Ollscoil Uladh bhínta chuirma mar ancan céacras in éis atá ag Luimnigh agus iad chur brú is deach ar achanal a rud. Agus bronta agus tug a hantosaí. Tá cúldaí hanis ar Ollscoil Uladh ach ní bhí siad é a baile sin mar astíonn sin agus an cosins deanta agus leo deanta ar a chluithe an sin agus an léthróid ag teachtas de na cosantóirí de chuid Ollscoil Luimnigh an sin fíor amháid. Brontar hiúil agus tugur ráistin sin agus McCullough agus deisna sin Michael Home. Tá scódaí go gearach a ríist eile den darna chuair an sin cosantóir na gastastí agus rudí léite go fíor amháid an sin ag Charlie King agus é an san áit ceart a ríist an darna chuair. Anis simú go leor an mé Luimnigh an mé siad foignach agus nó an leanhí siad rá leis an sár Cluiche an tosaí a bhí an tuirbh acu go dtí seo in san cluiche. Spásar tí bhead an farc man tá sé rabal dé agus an sin fanne Brosnan agus láideachtar lachrú a mahas ionta le feicáil far mór lár parca agus é ag tiontú agus a ghlacu leis an gúlan agus sealamh chuníige. Luimnigh a ríist agus an skill an sin agus píos a skill ag Josh Maloney an sealamh a chailú faoi bhrú. Brosnan a ríist agus a teach trasna tá Michael Home. Tá Michael Home agus fecinn si bard a stí leis íon. Brosnan a gurí stop a chur leis Michael Home ar lár takeíocht a teach trasna. Maloney an agus an seo fanne Cluiche den Sky. Deis a cúil deis sin ag Ollscoil Uladh agus an cúlbair ag teach amach i gala amach ar fóréil agus well go dé Ceannais an réiteoir an seo. Bhí an cúlbair ag teach amach bhí Oisín Rams bottom ag teach amach. Bhín de tosaí istí sna sala ar agus iad sínte a bheirt acu ar a talamh an sin agus an réiteoir Conall den ína golastea le lóirt leis na muir chúil an sin agus simú go leor an dúirthaí sé deis in éis de Ollscoil Uladh. Cór na gíthe agus an gí gardú mar a bhí le réamhaisnis na Hampshire an nacht agus well ar fóríl atá sé agus ní bhéh an deis acu agus an cúlbaire Oisín Rams bottom ag teach amach agus rudí a glanú agus achanal rud a glanú far léithróid agus éad a chur amach ar fóríl agus well sin an rud agus an teachtarach a bheithón don cúlbaire agus an lán culaí ghlach achanrod os de chóir agus chur achanrod amachas de bhela. Anis Uladh agus cór na gíthe agus an buntáiste sin lá in san céad lá an breise an seo. Búmaidse go leithnú mu sin fága amach go dtí lá na parca agus dorn chutha leis ach buinte go maiithinn sin ar ríiste King
Cailse agus Olúin sin agus Ivrithe Tráchtaire agus Giri seo wogad go gasta tá siad agus Kelly a gan cantásaí me go homastíí ar na garnaga sin si girid leis agus chutha teag gotí O'Neill amach go dtí an scíotha náte bhfuil Ivrithe acu ach bé sé Jackar orthú íon cúla ail ón fointe seo achtas spásta tíana eisiau Macalhome teantú seam Macalhome golfan a haine Macalhome agus críte gus leachtóir ag Macalhome is deach go dtí an hanga agus bhí muid a gra an dacrú mór an deis acu cúla críicnú well a bhhailarte bhí fear bhí siad abalta thug siad faoin deis agus chríicní siad le cúl galanta isteach agus sin muide go isteach fáhanne sosanis in san ambreise agus deis anal a charann siad seo mar dír saoa muide rahan sin na mór an scórna de gra an seo an ambreise an íon cluthe ach go bhhailarte bhí fear bhí muid sin milse le scórna agus cúlan seo in san darna le agus an dá ar an seo well drothíthe mar atá amseir mar atá agus le coppla rins pomotíana us ag tóid sár taiismanta sé stá an seo dúin as córna chuil. agus cool agus pointí éag fáte ag Ollscoil Uladh tá siad ar chúl ar chláir na scór ach well mata a lehéidste ón Macalhome agad agus I gimmert mar a bhí ag dearú an breise an sin agus an cool sin fáte aige hegle garbí tarlú agus well is leir sin seommuid seolta a rís deimóid le gáil Guimiid má Callan córna gáil agus Cormac Devlin a teach tan tosaí trí fointe dí ar Ollscoil Uladh barna le léadú cailse ag Devlin ag dearú an sin a chutha má haige ríist sin go Riley in san Conall atá siad teachta má has Macalhome a ríist Macalhome leis an íar seo teachtas te si go má ar fóríil fanan sé is te an san imirt agus buinte sin agus an cosnas teanta ag Luimnigh an sin hon é ag landúir hiúil Sean Nellan an sin Susan lína leis agus ráis cosir an seo idir Dalton an sin agus an lán cúlí Ben Hughes agus Hughes ag teachta má agus íireg sin golama haratíh lína an sin be deisiala ag Luimnigh mar sin de córna gíthe láfa mar a bhecinn sibh cin seo golas teab beidir a dro imol na carnaga sé teide míisiil an sin agus ag teachta má leis agus Ceannais ag Ollscoil Uladh na fir agus campus acu máile thuúirtain Conall a stíl an arna carach Conall a golas tifagí agus Conall a gúlrahan Iar a cealliúr cé go blion den Club Peile am líana agus tá jogalofa Cornella a thugáil bheith Tommy Joe Benny Hurl agus iad siúd bras ásta leis ach ag go bhhaimite is Luimnigh atá an tosaí agus Luimnigh a tá cealliúr hana féin aniu mar tá sraithe ar a cethir buinte acu níos luthe aniu agus an cunas fearr fáite acu san I Néadan Institute chun an chahain mar sin de ag go bhhaimite na buntáistí láfa iad trí fointe an tosaí mas féidir láfa seo a heicáil ar
8 womacha ela. Be Conall gol na walla lofa an 8 agus Ceiliú Yanu. Insan Cahar. Ach na farstí an seo agus well. Jo should inspirage Mariala and Cluiche for Michael home. An Lárionad inis. Insan Conall. Achar bontáistí le Ollscoil Luimnigh in san Céadaoin and san Darnagh agus na Cluiche for should get Jared. Devlin. Ruhur Toki Mahas Spas Isle da Hien. And more Jeshni on da agus the Tráchtaire agus an piece skilled and sky hinge janta Calamoniel. Oniela reach leis Lárionad Calamoniel Bruce ja. Agus G Halwood janta agus shin sar chosin just Dean shin Ollscoil Luimnigh agus an Yellow Brew Free agus iad Abbotstown Lárionad winter rashed. Seo hugad an ish. Agus a Giri and Kyunchin a Hogai Finn Murphy. Farafur Cool Instant Clare Cailche Ega. Agus well Jacker Ve Cruier Gasri go funche Shaw Backyard Shin a Hogai Morris Gart agus Shell of Heiler. McManamum. I should score Amshu. I should torch we Mart Hashid or Cool taking Chichin Gary White. Darami agus Tráchtaire reached. Actual Devlin and Chontus Jahar and Ketog. The Takiak their file agus Shin by McManamum. Michael Homic Chakta Mahar agus Gary Spas the crew who don't hear agus being passed live on or if you Bomachog Togamago Oniel Schneer Shogs Tetchamus Ja Har Tráchtaire and Shin Calamoniel agus Punche Ella Fwache agus in Far and Shin Ardwaha agus in Kyunchin a Huggin Solas a reached Ella Doi agus Ya Funche Adra Humachinde. Luimnigh agus iad Argila Hanish Gamay or an Shell of Isle on Kekama Shaw agus Matasha Giri an Inspirit Shaw ta Ollscoil Uladh Chansu score Amshu Doi Fian agus Shin ta Janta Algo Shell of Fajik Thomas Curran and we are Tivli Natasha Janta Gamoy Shell of Togi Ega Jack Friedel Lárionad ever her file dive of Shin Sean Nallan agus Nallan an Lárionad Chunto is Jah agus Lavard Curhale Shock Emerger Rai Jern Rachor and Náisiúnta Becky at Tráchtaire Tivlina Luimnigh Anish is the Lárionad Park Leis agus Jack Doyle agus Doyle Janta Gamoy Doyle and Shell of a Conall agus a rash take a Tarushin Higgin Fahashin a Lárionad Park at Gorty and Ishuk and Cluiche Curhastia Hegason Cathal Brosnan a Tivalad and Fark Anish at Luimnigh and Lárionad Wogu Trasna Actual Dan to me and Captain August King August Piasa Image of his Luimnigh Sas the Lesh Martashidne Amach who a Mahas a Clog Mahas and the Rudor August John O'Grady of his Inta Sasta Mar Ahan Bommachit Jai Traha second the Yanan Shaw Piasa Nismo Funyev Glaki a Mahas Ollscoil Uladh August and Clog a Gimak the Gazangolang Leg or who Agus Anish Lewis Leis agus ag Chacht Fried Jatan Captain agus Charlie King Bishop Sasta Glory or his Jah agus Shin an Cushins Janta and Shin ag Barry McManamum and Chacht Trasna Lava Chur Leis agus Ev Ruma Ní hé Shilum gur Cormac gur Levi on a Chur Lav Leis agus Jeru over a Shank Jeg agus galore dan a hemorrhoid agus na crampy Chacht or who Le Firinje ag a funche seo ar bheith deithe glogin san ihe an teaspun des pala thugad ag an dá chlub ag an dá irin go dtí seo an dá Ollscoil agus iad tuairt sin chuid is fáilte chéile an seo I mí an olog an cinn seo seoltas te agus I mí maithar fóraíl agus well súin sé píosa ama eile agus simú galore na Rialacha agus de grá Tóca is dóithe Kickamá Girid an seo an Shell of a Conall nach ní féidir sin í anú inis caithíonn cúl bair é chur amach go Lárionad Parka agus sin pointe Ollscoil Luimnigh an sin agus a rééis eile Mark Fwache an sin ag Brosnan dochreiste an achta ar fad gur heiste heige I drán na tosaí an sin agus Shell of buintin sin istí agus Thomas Curran a Giri Spas agus Curhamá agus Ian Tivlin aige agus an Isjeise Ollscoil Luimnigh Chacht an tosaí bhfuil cool Allen san Cluiche seo Piasa Cushins den Skyhin sin Janta agus Sean Cairn is tí sa bhólach agus stopachar agus Bomaide an sin
Bhí deis cool beidir fáinne Ollscoil Luimnigh ach Conall agus ardháú do Ollscoil Uladh as the rua go chur ar nonsaí sin ach deanta go maion sin agus sealamh coníonn sin ag Ollscoil Luimnigh teachtas Ceannais an jiglof a seo a chríicnú mar chluthe agus scór eile amsú agus pictíar amachchan sin do Ollscoil Uladh anis beidir deis amháin agus splanc eile agus an cion dearna a bheits acu in san chluthe seo iad ag teachta amach an tosaí Fríd Lárionad Parca tá an Doras Tríde agus Calamúine ag teacht Fríd níl duine bí sa bhla an seo ag Ollscoil Luimnigh mas féidir é a bhgu caiite é a bhgu go gasta agus anis an duine Becky agus a tuairt trolachan sin de Calamúine ach a ríist eile John O'Grady, Jimrod, Carol agus iad siúdar an taobh líne do Ollscoil Luimnigh sin buanistú ama, buanistú chluthe agus é géirí scíú leis an kicsaíar sin tapaí gasta agus fáránna do thugáiliste leigint de rudaí bhfuilú agus an sin an difar anis siad aráit a róisiad agus áte bhfuil siad agus ónéalaigh teachtaiste Cormac Devlin anis ag tiontuaiste Brú Fríd ach anc sin cosistin Sky deanta ag Luimnigh anis an G Halbú dhéanú a ríist eile Everha hart ar anc sin tiontu eile hart deanta ag Ollscoil Luimnigh deis acu brisú amach ar an rahansaí tá sé catcher a hiúil agus tugann si deis a ríist Ollscoil Uladh ach caithí siad bhí níos ciste leis an léithróid a ríist Charlie Owen Kelly an Lárionad Parca sin an céir agus trasna inis go ben Cullen agus takeíocht ar fáil fan a haine sin Seán Ceir ag Brú Fríd Ceir agus caiilte ag go bhfuil dearna agus brunta ráis sin agus buinte ráis ag Luimnigh agus beidir gur sin an onsaí dearna a bheits ag Ollscoil Uladh mar seo hiad Ollscoil Luimnigh seo hiad ag teacht an tosaí seo thugah Jack Melvin leis híon ag gurí gáil ar ruth leis sin Melvin an dóir sé fan cool Melvin agus ag a dearú barí a ceamana ag Melvin agus ag Brú Fríd bhí deis gádan sin aige bheith cinse gur róin chluthe seo críicnithe Ollscoil Uladh Calamúine a bhí ionta gotí ar fad in san chluthe seo agus kicsaí ar fáte aige Spásar an tíbhile an fart Ben Hughes agus caiise an seo thugáil ach an gur éis trúr ceatar hartar agus Luimnigh a gobar go ddígan an sealamh a bhaint chur hamach ó Owen Kelly Owen Kelly leis níor seo churthaiste ag an lína lán tosaí agus sin cosint an céad Sky leabhad an céad Sky agus imirt ar dóid ag Charlie King Glanta ar hiúil bhuthú agus áitrirbí ag a fointe seo tá méid deanú an teachtarach atá go ndeanna sé Cluiche agus caithí Ben Hughes díleile seo mar as tíos a bhlach ar atá Jack Melvin ach tagan Ben Hughes amach an tosaí agus duine a bhain gradam mar imróóg na bliana gan de hiróin am bliana agus is léir na skillna ar dóiad agus an spionta ag a fointe seo agus Ollscoil Uladh brú an tosaí in Cormac Devlin churthaiste ag Devlin inis agus Lorcan McCullough bhfuil cool inis agus in jig le Ollscoil Uladh seo a rid ag dearú an chluthe seo an duine sínte siar churthaiste ag Cormac Devlin cáte hite sé iste ag lá ag dearú an le Owen Kelly leis níor seo churthaiste aige agus Michael Homata an ag dearú agus bhar cuaig a bhí an sin Ben Cullen agus a golamach agus iné golamach ar fóraí agus well tá mé sé tá ar gangart na himróí spionta ar a talú tá siad scrista de réir chéile buanaisteoirí ag teachtaiste le Lord leis an réit seo agus tá ahanrod in san chluthe seo Calamúine na chóthas faoin iarracht dearna seo agus a duine an coolbaire chamáid chunar me an éanaí istí
Tracha Emroor nummer sin is tí hart van Chúil chur has Ceannais ag O'Neill ag titchimas Jack Dorn chur leis éon sin agus ag Jerry a machar fór go foil is an immer to sé agus kexí as Jack agus Ollscoil Uladh well a rístella be iireach do mhain eile acu toirt faoi Chúil mas féidir lofa Seán chur as Jack Cormac Devlin a tugal toirt faoi Cormac go raidí in éana gleis duine mhain acu agus chur hiisiid seo íseal tá méid dealú I dró na cosa agus ní bheabhas agad cathailte rathú sé ina dhé sin Conor Doirín agus chur has Jack a mé le chuile go Dorn chur leis agus é chur has Jack agus thar an trasná agus pointse an sin agus an réiteoir ag anchor an nuaradóir agus a rá go bhfuil Jerry leis an cléthe spliodrach seo dramatúil ar fad an seo agus corna strathe buinte ag Ollscoil Luimnigh ag Jerry in cóhaide has lofa Fearhunard Sacu agus na Buanasteoirí ag Teacht Hon Parca Ollscoil Uladh well thug siad páirt in cléthe dramatúil spliodrach ag Jerry in níor leor na cúil sin a fuair Ollscoil Luimnigh ciricin acu ar fad a rinne differ ar fad éadsan a bheits a gulnahla le corn na strathe na hodscoile don céad bblion an seo jaachorn buinte acu aniu agus na ceileartha ar fad a bheits ón ag gahar Luimnigh ar fad. Bhuain ar fad, híon agus céan a bhíon seo I mbaile an Abba an mbaile cléad an cléthe ceanna seo gur maigah as a bhéilinn agus béigílinn don céadar eile. Stan go fáil. An mí agus Pass tug is Jahan sin go ben Conall le Bruce leis híon pass agus Dorn chur leis agus chur has Jack agus sin deanta go slachhar leis an Dorn agus coimir ainta hit a híon agus Jack Doyle leis níireach seo agus é teachta se ho Doyle agus sin scórt an Sky fáte agus níos mó acu siúd agus an éis acu teach frí ná Barrett leis an níireach seo Barrett scíiltas teige agus an cion sin ag éitiltas agus thar an trasna an Chúil Dalton an raithis sé leis híana gurí brúas te agus seo hanú agus chur an trasna an deanta agus slachtúir agus in agus é ag teacht a rístella chumarcha caiint sé níireach seo amach agus de seile agus an darna hiireachtain sin ag teachtas te díireach chun conna fí fáte ag go bommaú hen ó Marcus Dalton Ardila go gaiisiid an seilh seo hanú is te ag scórna agus inis de sig san an car agus sin chur te agus críne agus slachtúir ag san an car de sin é sé Ollscoil Uladh agus níireach seo ag teachtas te agus an cion seo bhfuil sé fada galóir bhfuil sé crin galóir tá agus sin pointe den Sky agus beidir ó inis brúfríd Calhaine fart a Harbheith contateach brúfríd ar híomh na leibh lé bhil teabal seo chur thar an trasna an tá mar sin de scór eile fáte ag McElhome churthas te stúrthas te heige agus bhfuil sé crin agus an féidir leis na muir na bhrata agus an bhrad buin sin ardú is féin agus sin skill den Sky Dalton Jesh inis grúáin Jesh Grúáin chunús te agus Jesh fan you cúla teachta maithrééis agus an darna híirí churthas te higan cú agus cruimir se ar híon agus Bart far mór leidir a gurí chunús te agus deanna sé sin ar an deasóg Jesh Bart inis crínithe ag Bart agus churthas te agus i gaiint chun colm leis níor seo búil sé an trasna na maithrééis agus colna ríist an darna thuair agus churthas te heige agus thar an trasna ag ben Colin agus Annie, ag chuidú leis Seabal ceanna críicnú in san céad le in san darna le an darna ceann an sin churthas te heige ag an éanaí teachta amach leis an íar seo an sin buinte ag Luimnigh a ríist an mé cúlán an tá cúlán díirithas te heige an aige nuair a bhí sé páis leibh a deanta acu an féidir lofa Steach críicne le scór agus churthas te agus cúlán a fáte an sin ag Ollscoil Luimnigh ag Finn Murphy agus Everythe a Ollscoil Uladh harder trasna sin agus a ríist eile fáte Luimnigh de eile fáte cúil críicnithe ríist ag Luimnigh Malóní annach an seo fáine Cluiche den Sky Jesh cúil Jesh sin ag Ollscoil Uladh agus an cúlbair ag teacht amachar I gala amachar fór éil agus íon cúla ail ón fuinte seo achtas spástas íon is McElhome ag chunús te McElhome a golfan a haine McElhome agus críicnithe agus slachtúir I géirí spás a cruthú dá híon agus bhí an pás laibháin ar fé bommaide ag é tugad amach O'Neill leis níor seo agus é titchimas te thar an tras Conor Doirín agus churthas te a mé le chuile go Dorn chur leis agus é churthas te agus thar an trasna agus pointse an sin